Nĩ wa thanthatũ mwaĩlu wa matukũ 13 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2021, ndiũkethya na kũthokya nthĩnĩ wa nthongo ya maũvoo mwendonĩ wa saa 10. Nĩ maũvoo ala tũvikĩaa kwĩthĩwa tiũnengeleelya mo kwa ũkuvĩ. Nyie nĩtawa Masikitaka. Tũtambany'e ĩmwe nginya mũthya wa maũvoo maitũ. Twambĩlĩlya maũvoo kuma kaũnti ya Masakũ, vala nzama ya NTSA yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa silikalĩ nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa maikũlya mateleva ala mavikĩaa kwĩthĩwa maitũmĩa lelũ mũnene wa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi mũvaka Kitui maĩkĩĩthye kana nĩmekũatĩĩa mĩao yonthe ĩla ĩvikĩaa kwĩthĩwa ĩnenganĩtwe nĩ mũvĩa wa kũkitana kana mũvĩa wa NTSA nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kũikwĩthĩwa na mbanga mbingĩ ila syĩkwĩthĩwa syĩikũsĩĩwa malelũnĩ. O na ũu nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa maikũlya mateleva maĩkĩĩthye kana ngalĩ syonthe nĩsyĩkwĩthĩwa na mĩsivi nĩ kana ĩvikĩe kwĩthĩwa yĩitethya kavindanĩ kala mbanga ĩtonya kwĩthĩwa ĩyĩkĩka. Kennedy Mũthũka kuma Machakos ena maũvoo kwa ũliku. Mũvĩa wa NTSA nĩwambĩĩsye ĩseso ya kũthuthya mateleva ala matũmĩaa malelũ ma kaũntinĩ ĩĩ ya Masakũ kũtwaa ngalĩ na spidi ĩla yendekethetw'e nĩ mũvĩa wa ũkui vaa Kenya. We are doing a sensitization exercise or clinic, and we are targeting motorists plying this route. The message today is for motorists to observe speed limits on the road and to also reduce the speed. These are part of the activities that we are doing as we prepare to commemorate the World Day of Remembrance for Road Victims. This event is commemorated on the third Sunday of November each year. So this year we are going to mark it on the 21st of November. That will be next Sunday. And here in Machakos, we are going to do it at the Machakos bus park. Maovisa aa ma NTSA nĩmeatĩanĩte na mainspector moo ala mekũthũimaa kana ngalĩ ila itũmĩaa lelũ wa kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi kũthi Mombasa na kũthi Kitui syĩna mĩtambo ya kũola speed kana speed limit, na kana nĩkũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. So as you can see, we also have our motor vehicle inspectors. What they are doing, they are checking the speed governors that are fitted on PSV vehicles and commercial vehicles to check whether they are functioning well. And if they are not functioning well, of course, we are telling the people concerned to ensure that they are rectified and so that the vehicles are able to operate on the required speed limits. So, about the World Day of Remembrance, the theme for this year is Act on Low Speeds, and that is the reason why we are also sensitizing the public on the same. Ideally, for PSV and commercial vehicles, they are supposed to travel at a maximum speed of 80 kilometers per hour. So that is why we have also the speed limiter companies here. They are here to witness what we are doing and to also check whether their gadgets are working well. Ĩngĩ maovisa aa ma NTSA nĩmethĩwa maikunĩkĩla kana ngalĩ syĩna mĩsivi ya kwĩsianĩa na mbanga na kana nĩkũthũkũma ũndũ vaĩlĩte ĩũlũ wa maũndũ angĩ kauta ma kũĩkĩĩthya mũuo malelũnĩ. Our main focus today was on speed. That is why we are focusing on the speed gadgets. But as we are going along with the exercise, we are also checking on other issues that concern road safety. Of course, we are checking whether they have proper safety belts, whether they have the right licenses to be on the road, like the road service licenses or the PSV badges. Checking on the private vehicles. Ndilivoti ya maũvoo ma Mumo TV kuma vaa Kyumvi kaũntinĩ ya Masakũ, nĩtawa Kennedy wa Mũthũka. Twĩtiane na maũvoo asu kuma kaũnti ya Machakos, tũkunĩkĩle maũvoo makonetye siasa, vala nzeve ya siasa nĩyendee kwĩthĩwa ĩyoneka yĩivĩndũka ngalĩkonĩ kĩvathũkany'o Ũkamba, na ateti nĩmaendee kwĩthĩwa maitwaĩĩsya siasa syoo, na ĩndĩ nĩmavikie kwĩthĩwa kana nĩvatonyeka vakethĩwa na mwaanĩko wa siasa nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba, vala atongoi kauta nĩmaendee kwĩthĩwa mayoneka kũvalaana ta siasa ila ivikĩe kwĩthĩwa syaitwaĩwe mũthenyanĩ wa ĩyoo, vala ndongoi ya kyama kya ODM Raila Amolo Odinga nũvikie kwĩthĩwa aitambũka kaũnti ya Makueni, na ngalĩkonĩ ĩla ĩngĩ mũnini wa president na ũla nĩ Doctor William Ruto nũvikie kwĩthĩwa nake aitambũka ngalĩkonĩ ya Kitui. Na ĩndĩ ĩ livoti yetetwe kwa ũliku nĩ ũmwe witũ na ũla nĩ James Musembi yĩilyĩ ta ũũ. Vatialĩte ta myei kenda tũvika ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2022, ndongoi sya kĩsiasa kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya nĩsiendee kwĩvanga. Nĩ kwĩvanga kũla kũetete mawalyũku maingĩ mevo kũthama na kũseũvya kwa syama nzaũ sya kĩsiasa, kwĩvanga kwa mbaĩ kuma malembeta me kĩvathũkany'o, o vamwe na kũtilĩkangana kwa ndongoi sya kĩsiasa. Kũu andũ kuma kĩsũanĩ na North Eastern mayonekana kũseũvya ngwatanĩo nzaũ sya kĩ-siasa kĩthitonĩ syoo sya kũlika silikalĩnĩ mwaka ũsu wa ũsakũani. Nasyo ndongoi mbingĩ kuma Kenya ũthũĩlonĩ wa sua nĩsiendee na kũlika ungu wa mwavuli wa Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kũneena na wasya ũmwe nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte. Nĩ nthĩnĩ wa mawalyũku aa vala kwa ĩvinda ya mbee kuma Kenya yeyosea wĩyathi, andũ kuma ĩlembeta ya Mount Kenya mekwonekana ta makosete ndongoi itonya kũũngama kĩvĩla kya ũpresident mwaka ũkĩte. Twĩvĩndũangĩa na kwelekelya metho Ũkamba, nĩ kana ĩvyũvĩ ya kĩ-siasa nĩyĩendee ũkũsĩĩwa kũu ũvai wa ũvĩtũũkanu katĩkatĩ wa ndongoi wĩthanthaa o kĩla mũthenya. O na kwatw'ĩka kuma tene ndongoi sya kĩ-siasa ta Paul Ngai na Mũli Mũtĩsya nĩsyeethĩawa na ũvĩtũũkanu wa kĩ-siasa, kavindanĩ kaa twelekele ũsakũani wa mwaka wa 2022, waanĩku wa kĩ-siasa katĩkatĩ wa ndongoi sya Ũkamba wĩonekana wĩ mũnene kũvĩtũka. Kalonzo Musyoka, na ũla wĩthĩĩtwe na ũneeni mũnene Ũkamba kuma mwaka wa 2004 ĩtina wa kĩkw'ũ kya Mũli Mũtĩsya, yu nĩkwonekana kũkwata ũlei mũnene kuma kwa ngavana wa Masakũ, Doctor Alfred Mutua, na ũla wa Makueni, Professor Kĩvũtha Kĩbwana, ala matangaasĩte kũũngama kĩvĩla kya ũpresident mwaka wa 2022. No nthĩnĩ wa ũvĩtũkano ũsu wa kĩ-siasa vala seneta wa tene wa Masakũ Johnson Muthama, na ũla watũae mũnyanya mũnene wa Kalonzo Musyoka ũnathamie kyama kya Wiper na kũlika kyama kya UDA, vala ũendee na ũmũkũnĩa ĩleve mũnini wa President William Ruto kũsyoka mũsumbĩ mwaka ũkĩte. Nĩvalilikane kana kwa ĩvinda yĩasa ndongoi ĩsu ya Wiper nĩyĩthĩĩtwe na ũvĩtũkanu wa kĩ-siasa na ngavana wa Kitui Charity Ngilu, na ũla kwa ĩvinda yĩĩ ũkwonekana ta wĩ ĩtina wa siasa sya Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta sya Azimio la Umoja. Nĩ mwaanĩko ũla ũkwonekana ta mũisyo mũnene ũla wĩlĩwelye kũaany'a kĩkavũ sya kula sya Mũkamba kũu makũlyo manene me. Yo nĩvethĩwa ve ndongoi imwe katĩ wa ndongoi ii sya Ũkamba yĩthĩwa yĩtũmĩka nĩ ndongoi ingĩ kuma kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya kũaany'a kula sya Mũkamba? Na nĩ mokonĩ ma ndongoi yĩva Mũkamba ũkaunĩka? You must ask yourselves, in whose hands will you be safe? Ngilivoti ya mavoo ma mumo, syĩtwa yakwa nĩ James Mũsembi. Na ĩndĩ tũitiane na maũvoo ma In Whose Hands Will You Be Safe, tũkunĩkĩle maũvoo kuma kaunti ya Mombasa, vala mũvĩa wa Boda Boda Safety Association of Kenya yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa NTSA, kana mũvĩa wa NYS vamwe na NTSA nĩmambĩĩe ĩseso ya kũsomethya atwai ma tũmota ũndũ matonya kwĩthĩwa maiatĩĩa mĩao ya lelũ. O nau nĩmavikie kwĩthĩwa maimathuthya mavikie kwĩthĩwa maiatĩĩa mĩao nĩ kana kwĩthĩwa kana kũĩkĩĩthya kana mbanga sya lelũ sikwĩthĩwa siyongeleka kauntinĩ ĩsu. O nau nĩmavikie kwĩthĩwa maithuthw'a maĩkĩe ngũa ila itonya kwĩthĩwa siimatethya ĩvindanĩ ĩla mbanga yekĩka, ta kũĩkĩĩthya kana mena helmet na vamwe na kũtwaa tũmota maitũmĩa gloves. Na ĩndĩ tũkwate livoti na yũmbanĩtw'e nĩ Munyo Joshua. Katika swala la driving license katika mabodaboda, chairman wetu general amesema hii si idara ya kuwa ati mpaka mwanasiasa atasaidia, si ndio? Lakini ameleta kitengo cha NYS na NTSA kufanya trainings za bodaboda all over the country. Na hii tunashukuru, tumeanza registration, tuliifanya ya majina, na hivi saa hii hiyo ndo tunangoja, na ili bodaboda watakuwa wanafanyiwa trainings katika ofisi za chief ambao ni karibu kabisa, ama ofisi ya DO ama ofisi ya DC. Kwa hivyo katika hiyo tunashukuru kuwa saa hii kama kuna mwanasiasa ataingilia kati atusaidie, hiyo well and good, tunashukuru. Lakini hiyo ndio mpangilio ya kiserikali ama ya chairman wetu ambaye ametupangia kila bodaboda ni lazima aende training ya driving ya motorbike, si ya gari. Yeah. Nashukuru kwanza, mimi langu ni shukurani kwa rais kuondoa curfew, kwa sababu uchumi wa nchi nzima ulikuwa unadorora, lakini saa hii tunashukuru uchumi, saa hii kila mtu ameanza kusema kidogo angalau. Kwa hivyo katika hiyo, shukran zaidi sana zimwendee rais na kamati yake iliyompatia ushauri kufanya kitu kama hicho. Katika Mombasa tunashukuru saa hii uchumi imeanza kidogo, imeanza kuenuka, maanake biashara hata za usiku zimeanza kufanyika. Langu ni kuwa iko changamoto, na hii ndio Mombasa County tumekuja na kitu inaitwa notification ama registration number ya bodaboda riders. Kila pikipiki, iwe ni ya Nyali, iwe ni ya Kisauni, ina identification number pale nyuma ambayo inaonyesha huyu mtu ni bodaboda. Ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana thooa wa ũkui ndũkwĩthĩwa ũyambata kavindanĩ kaa ka sikũkũ, kambuni ĩla ĩnayoĩkasya mauta ma ngalĩ na ĩla nĩ Shell nĩvikie kwĩthĩwa yĩitheesya thooa wa mauta. Maineena na nyũmba sya maũvoo nĩmawetie kana moosie ĩtambya yĩĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya kana ala mekwĩthĩwa mayĩnũka kana Akenya maikwĩthĩwa maivinyĩĩwa mũno kumana na thooa wa mauta kwĩthĩwa ũnavandĩtw'e nĩ silikalĩ kavindanĩ kavĩtũku. Na ĩndĩ Chris Kĩmũya ena maũvoo. We are therefore going to spread joy by bringing or launching Jaza na Raha Shell Shinda Nyumba promotion. This promotion will target all motorists, all motorists. And I think also motorbikes are called motorists, yeah? Okay. It will be running on all our fuel stations and all our fuels. Shell V-Power, Shell Fuel Save Unleaded, and Fuel Save Unleaded Diesel. Sorry, Fuel Save Diesel. Also, I had Isuzu thanking only one person. I'm sure he does a good job. They mentioned Peter, they mentioned me, and they mentioned Gikonyo. I don't know what happened to the rest, but it's testimony that lubricants are doing a good job. So well done, Stephen, eh? So lubricants are also part of the promotion. Shell Helix, Shell Rimula, Shell Advance, Shell Spirax, 1 liter, 4 liters, and 5 liters. Clear? Okay. The promotion is here to do two things for our customers. Most importantly, to give back to our customers for their loyalty during the difficult years. I've already talked about COVID, the impacts of the COVID pandemic, all that. We're also appreciating them with the Twĩtiane na maũvoo asu angĩ nĩ kana amũika kuma Mwinginĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩmavikĩĩa kwĩthĩwa maithuthya amũika ala nthĩ yonthe nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba mavikĩĩe kwĩthĩwa maimũkwata mbau Stephen Kalonzo wa Musyoka na ũla ũvathĩĩwe kwĩthĩwa ayĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2022. Aa maineena na Mumo TV nĩmavikĩĩe kwĩthĩwa mayĩĩkĩĩthya amũika kana Kalonzo nũthũkũmĩte nthĩnĩ wa silikalĩ mbingĩ na ena ũtũĩka mwĩanĩu wa kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Ĩ livoti ĩetetwe ta ũũ nĩ Alex Kĩtheka. Asya kana silingi milioni 3 ila mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto ũnatiĩe MCA wa wadi ya Mwingi Central ineevikie ikundi o tondũ inavanĩtwe kũawa, nũndũ mo mainekwata kĩndũ ta atwai ma bodaboda. Amũika nĩmaelesya kĩsese kĩĩ kya Mumo TV kana mwene nthĩ wa kĩwango kya nthĩ na ũla mavatisĩte asila ndanakwata kĩndũ na measya maikwenda ilovia ta irite ũtethya mwene nthĩ, ĩndĩ meenda mũtongoi ũla ũtonya kwĩthukĩĩsya na kũthĩnĩkĩa mavata ma mwene nthĩ. Mũnini wa mũsumbĩ anokie kũũ na atia gifts kũla kwĩ ma 80% twĩsĩ kũla ĩnekĩata. Yu twĩtũ kwasya atĩ inatha the nyongi onongi mbesa ii sya ũkwĩthĩa nĩsietwe masilasi mae, sietetwe masilasi sya mũthemba ũsu tũũsienda kũũ. Venda kwĩthwa na ũla mheshimiwa witũ, o ũla mũnini, etwa Tsunami. Tsunami aũkaa kũũ kĩla weekend, na wa kũũ nĩwosaa mavata maitũ ta andũ, na twĩthaa twĩ mengĩ, na nũmashughulikia ũmwe kwa kyaũ? Ũmwe. Atũvangĩthya nesa. Na nũtũvangĩthasya kyaũ? Nesa kabisa. Na isu nĩ mbesa sya mwaka, kuma mwei to mwei, to mpaka mwisho wa mwei. Mwaka to mwaka, to mwaka. Myaka to myaka ĩngĩ. Ũsu nĩwe kiongozi wetu ĩketa. Tũkwenda. Tũkwenda. Na nĩwe twĩkwetye. Na nĩwe maisha maitũ ma kuma suo na kũendeea mpaka kyaũ? Kũendeea na mbee. Na mbee. Ũsu nĩwe twĩkwetye. Na kĩngĩ tũkwasya ta yu, ta twĩ Akamba. Ta twĩ Akamba. Ithyĩ kũu Mwingi no twĩthĩwe twĩ kĩndũ kĩmwe na ngwatanĩo ĩmwe. Tũkũng'amana na mũndũ ũmwe. Ithyĩ twĩsĩ Kalonzo. President. President. Wiper. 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 Twĩsĩ ũ? Kalonzo. Kalonzo nĩwe witũ. Nĩwe tũnengete ndaĩa vyũ. Na nĩwe 2022 akwĩ kũtwĩka kyaũ? President. Nĩwe akwĩ kũtwĩka kyaũ? President. Nĩmaelesya mo ta amũika me na mũũngamo woo wa kĩsiasa na makwete mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kũkita kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ twendete wa 2022. Na maĩ kamiinĩ, ĩndĩ me mwavulĩnĩ wa kyama kya Wiper. Na mimi namtambua Tsunami, na mimi natambua pia Kalonzo sana. So hii pesa inaletwa huku watu wanapewa, si hatutaki. Nenda tu kwa matajiri tusaidie, na si ndo mahasla wa huku. So mimi nataka kusema sisi tunatambua Tsunami hapa na Kalonzo. Na Kalonzo, sisi ni watu wa Wiper. Ama ni aje wazee? Sisi ni watu wa Wiper. Nani? Na Kalonzo nani? Kalonzo. Kama vipi wazee? Moja. Moja. Ekali ma Mwingi, maasla ma Mwingi, twasya Wiper tosha. Kalonzo na Mliongi. Tosha. Tosha. Tweka ũndũ wa mang'eli, ũndũ wa mang'eli twalea piũ. Vala twĩ no vala twekalie. Twenda Mliongi na Kalonzo, Wiper. Yu mũvĩla wathelwa kwa kua mũsyaĩĩsya wa Mumo TV wĩthela wangĩlye kamiinĩ, nĩ mwavulĩnĩ wa Wiper kana nĩ ĩsungwa ya ODM. Kuma vaa Mwingi, kaũndĩnĩ ya Kitui, nĩ livoti ya maũvoo ma Mumo TV, nĩtawa Alex Kĩtheka wa Mwanzĩa. Na Ĩndĩ maũvoo angĩ nĩ kana mũndũũme wa myaka 30 nũvikie kwĩthĩwa ayosa thayũ wake kĩwĩonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ ngalĩkonĩ ya ĩlia nthĩ na ĩla yĩ Waitanĩ nthĩnĩ wa kĩlio kya ũmbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ kana Mwingĩ North. Nake ndongoi ya aka kuma kaunti ya Machakos na ũla nĩ Kamene Kasimbi nĩwavikie kwĩthĩwa imũkũlya Hilary Mutyambai na ũla nĩwe Inspector General wa volisi avikie kwĩthĩwa ayĩka ũkunĩkĩli wa kĩko kya mwĩĩtu wa myaka 10 na ũla ũnavikie kwĩthĩwa aivukw'a nĩ ngalĩkonĩ ya Mwala. Sukulu wa Twone Mbee Boys na ũla wĩ nthĩnĩ wa ngalĩkonĩ ya Masini nthĩnĩ wa kĩlio kya ũmbunge kya Mwala nũvikie kwĩthĩwa ũivuthw'a nĩ mwaki ũtukũ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, vala maovisa ma volisi nĩmaendee kwĩthĩwa mayĩka ũkunĩkĩli nĩ kana mamanye kyumo kya mwaki ũsu. Na ĩndĩ maũvoo ma mũthya nĩ kana mũndũũme ũmwe nũvikie kwĩthĩwa aitiwa nĩ thayũ na ũmwe akwata maũmĩsye manene nthĩnĩ wa lelũ kana nthĩnĩ wa mbanga nthũku ya lelũ na ĩla ĩvikie kwĩthĩwa ĩyĩkĩka mũlolongonĩ nthĩnĩ wa lelũ mũnene wa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi kũenda Mombasa. Na kwa onthe ala mwatambanile nako nthĩnĩ wa mesa ya maũvoo kwa ũkumi mwendonĩ wa saa 10 mũvea umana, ndimwĩa ithyĩ mamumo tũmwendete mũno. Nũthi ũikwatĩanĩa nake Rosa Mũlevu mwendonĩ wa saa 1. Nyie mbĩte Masikitaka, tũkomane mũthenyanĩ wa ũnĩ kĩwĩonĩ.